Kınayı getir aney, kınayı. Of, bir kınam bile olmayacak. Kızlar, bir saattir ortalığı topluyorsunuz, bir bitiremediniz. Hadi gelin de yarınki düğünü konuşalım. Nurbanu, kızım kapıya bak. Tamam, ona da ben bakayım. Nasıl bir gelin namzetiysek. Geldim. Geldim. Evet. Gelin kız, gelin. Hadi al şu binnallıyı giyin ve çabuk. Çabuk bakma öyle canım çabuk. Kızlar koyun şuraya masaya. Hadi bakayım güzelce çabuk. Oyalanma canım. Getir al. Acele etme. Hadi. Hadi. Fatma Ana, Gonca sürpriz kınam oluyor. Ana, hem cimcimeymiş bu. Bu kızımızın gözleri de boncukmuş ya. Az karta kaçmış herhalde bu kız. Nurbanu. Fatma'nın yukarıda mı? Evet. İyi. Ana! Nasılsın ortağım? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Esma, kızım halı, kilim, çatal, bıçak ne varsa şuraya getirelim. Hadi bir hazırlayalım. Kızım, Makbuş. Maşallah bu kız çok güzelmiş. Bekar mısın kızım sen? Alayım mı seni benim Sadullah'a? Sadullah mı? Hadi kızım hadi. Çenen işlemesin, elin işlesin hadi. Hatice, Durdu. Hadi gelin biz de toplayalım hep beraber oraları. Hadi bakayım hadi. Ha? Yürün çabucak. Gımıldanın biraz ya. Ya nerede büyüteceğiz aşkımızın bir sürü meyvesini? Şimdilik benim eve geçeceğiz tamam da orası da küçücük. 1+0. Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar. Aha. Işık saçan yüce kadınım Nurbanu arıyor. Efendim aşkım? Ali, aşkım bana kına yakacaklar birazdan. Hayırlı olsun Nurbanu. Bana bak, yarın düğün var. Akşam sakın bir şapşallık etme Ali. Emredersin aşkım. Hadi hayırlı kınalar. Nur yüzlü kadının Nurbanu'ma kına yakıyorlar. Çok mutlu. O zaman sana da yakalım Ali. Ne? Bana kına. Hadi bak. Aha. Sen. Yok artık doktor. Kına yakmak iyidir Ali. Her şeye iyi gelir. Egzamaya iyi gelir, yaraya iyi gelir. Hatta kesiklere çok iyi gelir. Bantları kaldır yakalım Ali. Hayır ya. Allah'ını seversen bana kına yakmasın ya. Gel. Ya doktor istemiyor. Çok iyi olacak Ali. Vallahi gol atlarım bak. Kaçma. Allah'ım seni nazarlardan saklasın. Çok güzel oldu. Annemin gelinliği de sana çok yakışacak. Gonca, Hı. ya sen ne kadar iyi yürekli bir insansın. Bir şey diyeceğim. O gelinliği ben giymeyeceğim. Toprak'la evlenirken sen giyeceksin. Tamam mı? Tamam. Güzelim. Canım benim. Hadi her şey hazır. Sizi bekliyoruz. Geliyoruz. Tamam mı? Çok güzel oldu. Aç bakayım ne yapacaksın ha? Maşallah kızıma. Maşallah.
Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızım. Oy kızım. Oy benim kızım. Oy maşallah. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Ay Zeyno, videoya al, story at. Post at, post. Çek. Zela teyze, Zela teyze. Memlekete kız vermesinler. Arşı arşı memlekete kız vermesinler. Hadi hadi herkes kalksın. Hadi. Gel. Gel. Ateş attın samana, bak dumana, dumana. Senin zalim annenin. Yalnız ben çok aşığım ya. Altan ben söyleyecektim toprağım ya. Ah şöyle nazlım da kımıldanıver. Kımıldan, kımıldan, kımıldanıver. Ah şöyle nazlım